Kiribati. Ao ti a bubuti te tai ke 9:00 raoi ae start naba te program i aon te reirei n Tabati. Ngaia ti karabwaia riki naakai n aia kekeiaki ngkai a kona ni kauia te kauoua n itera. Ngkanne nakon te Tabati ae na roko, ao I taki bwa e akea kanoana kanga e a bon taraa n inaomata tera arei, te umwantabu ke tao ngkana iai riki ae ti a kataia. Ma irou kanga taraan ae e a bon akea. Ao ngkanne nakon te wiki, te Tabati ae na roko, ao ti na bubutiia kaain te Courts of Hope ngkana a kona ni buokira ni kaira ara reirei n Tabati ae na roko. Kanga ti ataia ae ti tabo bwa ataei ni Kauma tabeman a nangi nako ao tabeman a nang taani mwakuri naba a nangi nako. Ti a kona ni koaua irouia ke ma ti a bubutiia kaain te Courts of Hope ngkana e angaraoi irouia. Ngkana arona bwa iai te kanganga a manga bon waekoa n tuangira bwa ti aonga ni manga kakaea angana. Ngkanne n tai aio ti na kanakoa ara anene ke ti na anenene imwain ae e bo te tai. Man ara anene ao N na butiia ngkanne te naan ex-Kauma. E na aneneaki te kuna are Shea Lady Truth, are mwaneweia Nei Teauarata, Nei Teunaine ngke ingabong. Ao e mwanewea te kuna ae Share a Little Truth. Ngaia are ngkanne n te tai aio e na aneneaki. Ao iai ngkanne ae ti na kateirakeia bwa kanga ti kinaia bwa bon manga kekein karokoa ngkai ke. Ao i rarikiia naakai ni kabane. Ngkoe te ex-Kauma ma ko bati te kuna ae Share a Little Truth, te aine ke te mwaane, te tei ae ko uarereke ma ko bati ae ko ongongo n te rerio, ti a bane n teirake n te tai aei bwa e na aneneaki te kuna anne. N iterana aio I kona n nora Nei Tera ao Nei Takaue, kam butimwaeaki naba nako moa n tairiki are ti noriia ae e a bati te kuna are Share a Little Truth. Te Banabati ma e a bati naba n tairiki ke ni kabane. Ake I aki mwaneweia arami ma ko bati, ti a butiingkami. Ti a kauka moa n te tai aei bwa kam na bane mai n anene. Pastor Taraitoi, a taku naakai bwa e a bati naba. Ngaia, ti a butimwaeingkami nako moa, ti na anenea te kuna are Share a Little Truth. Ao ti a bubutiia ngkanne kaain Kauma, te ex-Kauma ni kabane, bwa kam a bane mai. Kam rabwa. Ni kabane, ni kabane te ex-Kauma, Nei Ana, Nei Tutu, Nei Ataniti, te Banabati, Ten Teriki, Nei Tekautia, n tairiki ngkai a bati. Man te roro are ngkoangkoa ni karokoa te roro aei. Ti a butiingkami, ti a kauka moa nakoimi. Ngaia e tauraoi ami katangitang. Kaumai, ngkana ko bati nako moa naba. Nei Tekauti, Ten Teriki, ko bati naba. Tarataake, e taku Nei Ataniti, Tarataake naba e a bati. Ngaia, a boni wewete kaain te roro aei. Ngaia Nei Takaue, Nei Tera ao Tarataake, e taku naakai, naakekei naba e a bati. Antai riki ae ti aki noriia ikai? Te kuna Share a Little Truth. Nei Beraka naba I nora matana. Nei Tiantaake te karabaraba. Tia. Ti tabu ake a kona n teirake riki, ngaia e rabwa naakai ae a teirake. Ngaia a bane n teirake raomi. Hello, hello. A little truth with somebody. Show them the way to go. Share a little truth with somebody. There's so many that needs to know. How many do you see? You really know about Jesus and how he died on a tree. Share a little truth with somebody. Show them the way to go. Share a little truth with somebody. There's so many that needs to know. Please don't misunderstand me if I make a point or two. Although I'm criticizing, I'm including myself with you. Share a little truth with somebody. Show them the way to go. Share a little truth with somebody. There's so many that needs to know. Share a little There's so many that needs to know. E rabwa. Ngaia e rabwa ngkana arona bwa e ababaki te tai, na kanakoa te mamatenano ke. Tera kunam are ko tangiria bwa e na aneneaki? E a tekateka te bwai ni katangtang, ao e a tekateka naba te aomata. Mai mwain ae kam kanakoia ami mamatenano, ao N na kanakoa moa au mamatenano teuana. Te tai aio ti na ongoraea te kuna are. E kanga ngkoa te kuna arei, bwa ngkai ti tatarai iai aomatana naba ikai ke. Ae te kuna ae aneneia, a bon aneneia te taanga aikai. Kaeti ma neia Taniti ke. Ae a aneneia n te kitaa, ma ngkai n te tai aio e a nang rengarenga riki ao e a bukabuka riki kaain rarikina bwa iai te aokan, iai te beeti, ae katangaki naba n te bwai ni katangtang. Ngaia are ti na kanakoia ngkanne te taanga aikai bwa a na anenea kunaia are. Ae a bon ti sorry, a bon aneneia bon ti ngaia uoman, a rang ataia. Ae a aneneia bon ti ngaia uoman, ngkana a aneneia ao e nang roko raoi kunaia n ti ngaia uoman. I have the love of Jesus. Ngaia anne te kuna ae a bon aneneia naakai ti ngaia uoman. Ngkana iai am mamatenano ae tao e aneneia riki antai, ko a manga kanakoa imwin aei. Ngaia ti na butiia ngkanne Kaeti ma Tenna Taniti bwa a na kanakoa kunaia n tai aei. Aio raoraora are mwaane are ngke meang ni kunara aei. Ngaia katauraoa ami mamatenano. Katauraoa ami mamatenano ngkami ake iai naba ami mamatenano. Test, test. Kam boni bati te nene ma kam a irira naba ke? I have the love of Jesus. Tao I a bon solo bwa e na oro guitar teuaei. I have the love of Jesus down in my heart, down in my heart, down in my heart. I know the love of Jesus will not depart, for is living down deep in my heart. Whenever you are tempted to live a life of sin, remember who is watching. Do not dishonor him. Just ask the Lord above for the strength to see you through. And when the love of Jesus abide in me, I have the love of Jesus down in my heart, down in my heart, down in my heart. I know the love of Jesus will not depart, for is living down deep in my heart. Upon the cross of Calvary, where Jesus died for me, he gave his life a ransom from sin to set me free. I want the world to know I'm as thankful as can be to have the love of Jesus abide in you. I have the love of Jesus down in my heart, down in my heart, down in my heart. I know the love of Jesus will not depart, for is living down deep in my heart. For is living down deep in my heart. Ngaia, ao I karabwaia naakai. I karabwaia naakai n au mamatenano are e a tia n nako. Tera am mamatenano n te tai aei? Ao a tiraua taan anene, tiaki ti Nei Ataniti ma Kaeti. A tiraua are boni ngkai naba. Ao boni ngkoa, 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 ngkoa. Ao ngkoa riki teutana, ao i aana riki teutana, ke? E nang tiraua ngkai aika a kona n anene n te tai aei. Ngaia are, kanakoa ami mamate n nano. Imwain ae e nako ami mamate n nano, ti na anenea moa kunara teuana. Smile a while. Smile a while. Smile a while. Uoua, anene. Smile a while and lift your face, oh, raise. Katea kaina. Raise your hand to the one you love the best, and then shake hands to the one close by, and greet them with a smile. Taua moa, ti na matangare. Ao ngkana e nako te matangare, ao bon are ko taubai ma ngaia, karaua kaitara. Ao bon kaotia raoi ae ko nang kukurei ma ngaia n te Tabati aei ke. Ngkana ko aki matangare, ao ngkanne iai te bwai ae riki i nanom, tao iai te aoraki teutana i nanom, tao te kabuebue ke tera ke. Ngaia are ti na bane n aki aoraki n te Tabati aei. Matangare, matangare. Uoua, anene. Matangare, kaeta am taratara, tabekabe nakon teuare ana bwai, rairaki, kamauri ma are ko kani ma ngaia. Matangare. Ma te matangare ni kukurei. Kam rabwa. Te tai aei iai te bubuti teuana ae roko mai nano, mairouia kaain te floor. Ao e a tangiraki te kuna teuana ae tatangi n ara kanakobwanaa ikai. Bata water ke kanga. Kanga I mwaninga raoi taekana. Ma naakai a riki n taekinna, ao ngke a taekinna, ao I a bon nora naba neierei aneneia ae ti oro iai n te rerio ae nakonako n te tai aei. Ngaia are ti na butiia bwa e na nako mai ni kanakoa kunana Nei Tibete, ao e na kanakoa kunana are e aneneia n te rerio ke. Ti mwaninga raoi taekana ma naakai a kangai, bata water ke kanga, kanga e tiaki raoi koaua bwa tera raoi taekana ke. Ngaia. Ngaia ti a butiia Nei Tibete bwa e nako mai, e anga naba kunana Tontorero n roko n aei. Ngaia ngkana iai tabuna ko tangiraki mai ikai, ao ti na butiia Nei Tibete bwa e a make a way nako moa ikai bwa e na oreaki kunana. Tao e a kaota riki taekan kunana bwa naakai ngke a anganai ao a kangai bata water, ngai I kangai, I aki ata te kuna ae bata water ma ko a nako mai n aneneia ikai. Ngaia e a boni kara neiei, e a mainaina moan irana n aekakira. Ao e na anene n te tai aei, ao ngkana kam ongora ni kunana, kam a kona ni make ami comments are kam ongoraia ngkai, ao are kam ongongoraia i nanon te rerio ke. Ngaia, ao neiei ngkanne manga boni kaewenakoa ana tiaoro kitaa bwa ngaia tiaki kaain te band are ngkai. Ma e bubuti Tarataake bwa ngaia ko na orea kunan te aine aei, Nei Tibete. E taku bwa e kabi n anene irouia are kaain ngkai, ma e bon tangiriko. Ngaia, ti a butiia Tarataake bwa e na nako mai n ana kitaa. E a bon nang kakamaaku ngkai, ngaia are kakatauraoi ngkami bwa ai bon te kakaewenako n aki akaka. Bwa e na tei mai ikai ke, bwa kam aonga ni bon noria bwa e a katuarereke, kam aonga ni bane n noria raoi. Ngaia, tara anne, ti a roko n tokin ara aua ni mamatenano. Akea te mamatenano, ti na manga butimwaea. Ao ngke tara anne, tuai roko naba aia taan kanan unemuata. Ngaia, a tauraoi. Ngkana iai nikiran te tai, ti na manga noria, ma ngkana akea, ao ti a roko moa n tokina ngkanne, ke? Aia, kam na mauri riki kaain te ekaretia. Aio ngkanne te katanoata ibukin te wiki ae boou, ma taiaoka ni kakauongo raoi. Nga iai te bwai aika a na riki aika a rang kakawaki, ke? Moan bwai moa are kam bon ataia, iai te bowi ibukin Back to Kauma ningabong, te aoa 10. Ma ningabong te aoa 10 e bo moa te barbecue. Ni karokoa te aoa 2, imwin te aoa 2 e a tibwa nako te bowi, ke? E are ti a butiingkami kaain ex Kauma, kaain te aro ni kabane. Kam a bane n roko bwa iai te barbecue ningabong, e moanaki man te aoa 10. Taiaoka naba ni uoti ami tianti teutana, kanga ami katikutiku nako, kam a uoti ningabong bwa iai teutana te barbecue ao antai ae na ataia, I manga iai nako te katiua, kam a kabwakabwaia naba, ke? Are kam a taiaoka ngkami ni bane n roko ningabong bwa kam kantaningaki. E uara anne? Kam a taiaoka n roko, ke? Ao ibukin ngkanne te bong aio, katanoata ibukin te bong aio, iai te selection committee are e na rineaki, e na karaoia te mitinare ngkai ma te church clerk. Ibukiia kaain ami nominating committee. Kaain te selection committee a na rineia kaain te nominating committee, ke? Church board, ngkai, kakauongo raoi kaain te church board, te aoa 7 n tairiki ikai, ao te kaman ikai. Te church board, te aoa 7. Ao te business meeting, tairikin Moanibong, te aoa 7 naba. Ao tao ti ngaia anne, ma ibukin ngkanne ami tataro te wiki ae na roko, ngkai bon iai teimatoa n iai mitinare i buakora, kam a taiaoka ngkanne ni kakauongo raoi ami mitinare. Te Uaiti, te Kauabong. Taiaoka te Uaiti, ko kaira te Kauabong. Ao te Teuea, te Kanimabong. Ibukin te wiki ae na roko aei, ke? Ai tao ti ngaia moa anne, ao kam bati n rarabwa. Ti a bo. Ao e rabwa te senior deacon irouia mwaane are e anga te katanoata aio. Ao n aron are e a tia n taekinna, ti na kanakoa naba ngkai te taan arei, te rinerine ibukiia kaain te selection committee ake a na rineia kaain te nominating committee, ake kaain te nominating committee a manga rineia taian church officers ibukin te ririki ae boou. Ao ti na kamena bwa teniman aine, teniman mwaane, ao temanna te youth. Teniman aine, teniman mwaane, ao temanna te youth. Ngaia are ti na tataro. Te Uea, imwain ae ti na kanakoia ara rinerine te Atua ibukiia kaain te selection committee, ao ti butiko Tamara ko na raonira inanon te aua ae uarereke aio, ko na kabwaiaira, anganira te rinerine ae e boraoi ma nanom te Atua, bwa ti nakoim iroun Kristo Iesu. Amen. Aia, tao ti na nakoia moa aine. Teniman aine aika a na riai n rineaki. Ao teniman mwaane, ao temanna te youth. Aia, katebenakoa ami aomata kaain te ekaretia. Mwaane, aine, ane e nako moa, ai ngaia naba. Kaain te selection committee, te koraki ake a na bon kinaia raoi kaain te ekaretia ae a na rineia, ae kaain te nominating committee are e na bon kinaia raoi bwa antai raoi te, e aera arei, ae e na kona n tauraoi raoi nakon tibwangana te ririki ae boou. Aia, kaain te ekaretia, kam a katebenakoia ami aomata. Aia, kam aki maaku ni katebenako ami aomata. Kam a bon taekinna naba ke? Kam a bon taekinna naba antai ane e kauoua ae e koreaki naba i aara aei ikai. Aio bon ti te selection committee ke? Aia, te kabaang. Iai ae kauoua te kabaang? Iai ae kauoua te kabaang? Mairouia mwaane, te ara te kabaang. Iai ae kauouana? Ane kauouana, katea baina. Ti aonga n noria. Iai ae a tia ni katea baina? Aia, e kauoua.